Dalam hari ke-6 untuk kebaktian doa ini, saya mau menyampaikan satu tema dipanggil kebangkitan dan hidup. Melalui khotbah ini, kita akan melihat bagaimana pernyataan Yesus itu memberi kita pengharapan. Yesus benar berkata, saya adalah kebangkitan dan hidup. Berdasar Yohanes bab 11 ayat 25 dan 26. Ini untuk memberi janji kepada kita yang percaya Yesus. Benarnya Yesus di akhir ayat ini ialah percayakah engkau akan hal ini? Juga menjadi pertanyaan refleksi pada kita semua yang hadir dalam kebaktian bilik doa ini. Kawan-kawan, kita punya topik pada pagi ini, petang ini adalah kebangkitan dan hidup. Jadi saya mau beritahu walaupun kita punya mak, dia Puan Jena anak Lidi, sudah pergi dengan tiba-tiba. Kita tidak menafikan kesedihan air mata yang mengalir ini kerana kehilangan kemungkinan yang mendatang. Kawan-kawan, saudara-saudari, kita dipanggil bersama di sini. Jelang tengah hari ini, petang ini, kita lihat bagaimana Puan Jena Anadi sudah pergi pada tengah hari Rabu minggu lepas. Bila yang mendatang ini membuat kita terguncang, bingung dan penuh air mata. Namun di tengah air mata ini kita mendengar suara Yesus di Yohanes bab 11 ayat 25 sampai ke 26. Dia kata, akulah kebangkitan dan hidup. Inilah janji yang tidak pernah pudar, bahkan tidak saat duka cita yang terdalam. Kawan-kawan, perkara pertama yang saya mau sampaikan pada petang ini adalah tentang Yesus Kristus hadir di tengah duka cita. Ini saya sudah ulang beberapa kali dalam kebaktian perhiburan dan juga bilik doa. Tapi saya masih perlu ingatkan, duka cita yang sekarang kita alami selalu mentinggal kesepian. Maria dan Martha merasa rumah mereka kosong nampak Lazarus. Demikian juga keluarga bencana kini merasa kehilangan yang amat besar. Betul? Dia lihat sebelum ini ada Puan Jena di sini boleh masak untuk kita, jaga kita, bertutur dengan kita, membuat sesuatu untuk kita. Tapi dia sekarang tidak ada sudah. Kita rasa ada kosong. Kita rasa ada kesepian. Yohanes bab 11 ayat 35, Yesus menangis. Kata Yunani, air itu dark yor itu bermaksud air mata yang bertetes perlahan kerana simpati yang mendalam. Nangis-nangis perlahan sebab itu ada sakit. Itu ada simpati yang mendalam. Ini juga Yesus bukan Tuhan yang jauh. Tuhan melainkan yang hadir dan turut merasakan kesedihan kita. Jadi bahkan pertama ini saya mau memberi satu cerita seperti yang saya katakan orang ini, Bonhoeffer. Bonhoeffer dia adalah seorang teologian Jerman di penjara Nazi kerana imannya. Dan di dalam sel penjara dia menulis, hanya Tuhan yang dapat menolong kita serta semua sahabat yang meninggalkan. Tetapi Yesus Kudus hadir di penjara ini. Bonhoeffer akhirnya dihukum gantung sampai mati. Namun kata-katanya hidup hingga kini sebagai perhiburan bagi banyak orang. Kristus hadir di tengah duka cita yang paling gelap. Ini seorang teologian yang dipanggil Dietrich Bonhoeffer. Jadi Yesus hadir bersama Jeffrey, Harry, Rebecca, Michael, Jason, dan ibu kepada suami media. Menangis bersama mereka, tetapi juga menghibur dengan kasih. Adakah kamu merasa Yesus juga berasa bersama dengan kita? Hadir bersama kita? Kawan-kawan, saya sudah mau beritahu dalam perkara pertama, Yesus hadir di tengah duka cita. Apa dia buat? Dalam bab 11 ayat 35, dia buat satu perkara, dia nangis. Dia muncul juga bahawa Yesus bukan Tuhan yang jauh dan tidak peduli. Tetapi dia hadir dan turut merasakan kesedihan yang kita alami. Perkataan da'yur itu digunakan dalam maksud air mata yang bertetes pelan kerana simpati mendalam. Untuk menjunjukkan begitu simpati Yesus yang mendalam terhadap penderitaan manusia. Kisah Bonhoeffer ini memberitahu kita walaupun dia dipenjara oleh Jerman dan akhirnya mati oleh Nazi. Mengingatkan kita bahawa Kristus Yesus hadir bahkan dalam situasi yang paling gelap. Di dalam sel penjara Bonhoeffer mengalami Yesus Kristus yang hiburkan dia dan kuatkan dia. Demikian juga kalau kita hari ini Yesus bersama keluarga Puan Jena, suami Jeffrey dan anaknya Henry, Rebecca dan Michael
dan Jason. Dia menangis bersama, tetapi juga menghiburkan dengan kasih Yesus Kudus yang tidak berkesudahan. Betul? Jadi kawan-kawan, untuk perkara petua, selain daripada Yesus dihadir di tengah-tengah duka cita, kedua ialah Yesus adalah kebangkitan. Kematian bukanlah pertama. Mari kita cakap, kematian bukan pertama. Dunia melihat kematian sebagai titik akhir. Tetapi Yesus mengisytiharkan dirinya, akulah kebangkitan, akulah hidup. Apabila dia kata akulah, perkataan yang diguna dalam bahasa Yunani ialah ego emi, maksudnya akulah. Apabila saya cakap aku, saya sudah lalu. Sebab beberapa saat yang saya cakapnya aku sudah berubah, sudah. Fikiran saya berubah, darah saya mengalir, dan pembahagai sudah berubah. Saya lebih tua, lebih beberapa saat. Tapi Yesus itu tidak. Dia kemarin, hari ini, dan esok adalah sama. Yesus tidak hanya membeli kebangkitan, tetapi dialah kebangkitan sendiri. Kalau orang tidak pandai bangkit dari mati, bagaimana dia boleh janji? Dia janji sebab dia sudah mengalami kebangkitan. Bagi orang percaya kematian hanyalah pintu masuk ke dalam hidup kekal. Walaupun ketika dia bercakap, dia belum. Tapi selepas itu apabila sekarang kita baca, dia memang sudah dibangkitkan. Polikarpus dari Simna pada tahun 69 sampai 155 Masihi. Seorang rasul murid Yohanes ketika hendak dibakar hidup-hidup kerana iman. Sebab dia percaya Yesus. Sebab dia bersembah Yesus. Tapi orang tidak suka. Dia mau matikan dia. Mereka kata kalau kamu undur sekarang tidak percaya Yesus, sekarang undur tidak sebar Yesus, kita boleh lepaskan kamu. Kamu fikir apakah keputusan polikarpus? Adakah dia oke, sekarang saya lepaskan tidak mau percaya Yesus lagi. Dia kata, selama 86 tahun aku melayani Kristus dan dia tidak pernah mengecewakan aku. Bagaimana mungkin aku mengkhianati raja yang melamatkan aku? Tiada api kematian. Paulus tetap yakin kematian bukan pertama, tetapi pintu menuju ke Kristus. Demikian juga Puan Jenak, walaupun beliau sudah tiada bersama kita, kematian dan bukanlah akhir, yang hanya pintu menuju hidup yang kekal, penuh damai bersama hidup Tuhan. Perkara ketiga saya memberitahu ialah Yesus membeli pilihan ini. Yesus berkata kepada Marta, adakah kamu percaya engkau akan hal ini? Petanda ini juga tujuh kepada kamu semua orang di sini, 6 orang di sini. Adakah kamu percaya iman itu bukan sekadar pengetahuan, tetapi satu keberanian untuk mempercayai hidup dan mari kita ke dalam Yesus. Harapan dalam Kristus adalah iblis, kepastian yang terjamin bukan sekadar angat-angat saja. John Wesley, asas gerakan Methodist, mendampingi banyak orang yang menghadapi kematian. Dia berkata, orang Methodist kira mati dengan baik. Baik, maksudnya mereka meninggal dengan iman dan harapan karena percaya kepada Kristus Yesus, sang kebangkitan. Hari ini Tuhan juga bertanya saya dan kamu. Percayakah engkau, Jason? Percayakah engkau, Jeffrey? Percayakah engkau, Henry? Percayakah engkau, Ibu? Percayakah engkau, Rebecca? Dan percayakah engkau, Michael? Percaya apa? Puan Jena sudah beristirahat dengan Kristus. Percayakah? Tetapi kita masih yang hidup ini perlu percaya sepenuh Yesus Kristus ketika di saat. Kita pun boleh berkata jiwaku tenteram dalam Kristus. Amin. Jadi yang penting kita perlu ikut Yesus. Jangan lagi henti beribadat. Kawan-kawan, saya mau mengakhiri khotbah pada malam petang ini dan mau akhiri kebaktian pada petang ini dan menyatakan begitu. Pertama, Yesus hadir di tengah duka cita. Dia nangis bersama kita, tunjukkan bahwa dia bukan Tuhan yang jauh, tapi hadir dan duduk merasakan kesedihan. Kedua, kematian bukan akhir, melainkan pintu kekal. Orang percaya kematian hanya pintu masuk ke dalam hidup kekal bersama Tuhan. Perkara ketiga, Tuhan Yesus membeli iman. Pilihan iman. Macam Jason hari itu kasih saya. Tahu, dia percaya Yesus, dia pilih Yesus. Dia tidak memasuki iman yang lain. Walaupun keluarga memilih. Sebab dia percaya Yesus adalah satu-satunya juru selamat. Kawan-kawan, tiga kebenaran perhiburan daripada Yohanes 11 ayat 25-2. Yesus hadir di tengah duka cita. Dia nangis bersama kita, menunjukkan bahwa dia bukan Tuhan yang jauh, tidak peduli, tapi menduruk kepada kita, turun bersama kita, hadir bersama kita,
dalam kesedihan keluarga Puan Jenah, Yesus hadir dan menangis bersama kita. Perkara kedua, Yesus adalah kebangkitan sendiri. Kematian bukanlah akhir bagi orang yang percaya, melainkan pintu ke hidup yang kekal. Bagi Metia, Puan Jenah yang percaya kepada Yesus Kudus, kematian hanya pintu masuk ke dalam pintu hidup kekal yang penuh berdamai semasa bersama Tuhan. Ketika Yesus memberi kita pilihan, Mak percaya Yesus, Pak percaya Yesus. Adakah kak kita seperti Yesus Kudus? Ada? Mari sama kita cakap, ya Tuhan, kak aku percaya. Boleh? Ya Tuhan, aku percaya. Hal ini mengenal meniapan jurnal anak didik dengan air mata. Tapi kita juga diundang untuk menjawab dengan iman. Ya Tuhan, aku percaya Tuhan. Sekarang marilah kita mengadakan satu doa penutupan untuk doa bilik hari ke-6. Ya Bapa di surga, kami mengucap syukur kerana melalui firman-Mu Engkau mengingatkan kami bahwa Yesus Kudus adalah kebangkitan dan hidup. Walaupun hati kami sedih kerana perpisahan dengan mendiak Puan Jenah anak ini. Kami percaya beliau sudah beristirahat di dalam pelukan-Mu sejak dia meninggalkan dunia pada Rabu yang lepas. Kami percaya roh-roh dia tidak di sini sudah. Dia sudah bersama Yesus. Dan saya berdoa untuk Tuhan menyucikan hati setiap orang. Dan saya mensebarkan doa ini kepada Yesus Kristus. Sekiranya kami membuat salah, apa dosa di doa ini, kami minta Tuhan Yesus mengampuni dosa kami. Dan mengusir semua yang jahat. Membuang semua yang jahat, dosa, semua dengan mengakui dosa sendiri. Dan menempatkan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat dalam jiwa kami. Dan rumah ini, bilik ini, ruang ini mau disembar kepada Yesus Kristus. Tidak ada apa kuasa gerak boleh mengkacau kami. Sebab Yesus Kristus sudah bersama kami. Saya berdoa untuk keluarga ini. Khasnya Jeffrey, ibunya, dan juga anak-anak mereka yang akan balik ke Miri. Termasuk Henry, termasuk Rebecca dan suaminya itu anak menantu Jason dan juga anak Michael. Kami juga berdoa untuk Kiang Uncle, iaitu adik kepada Pak Jeffrey sudah di Kuala Lumpur bekerja supaya hati dia juga dihiburkan. Tuhan Bapa di surga, kuatkan hati mereka, perut mereka dengan kasih-Mu, dan tanam mereka hati dengan pengharapan bahwa kematian bukan akhir. Ajar kami semua yang hadir untuk hidup dalam iman, supaya suatu hari nanti kami juga bersatu kembali di rumah yang kekal. Kami serahkan keluarga ini. Artinya hari esok kami akan membuat perubatan doa hari ke-7 untuk membeli satu akhiran perkabungan supaya kami boleh balik untuk terus bekerja, terus hidup untuk kemuliaan Tuhan. Dan seluruh jemaat yang hadir ke dalam tangan kasih-Mu dalam nama Yesus Kristus, kebangkitan dan hidup kami. Kami berdoa. Amin. Jadi kebaktian pada petang ini sampai sekarang akhir dan saya berharap esok hari lebih kurang 6:30 kita boleh mulai kebaktian bilik doa hari terakhir. Dan pada masa petang jam 5 sampai 7:30 ibu dan juga abang Jeffrey boleh datang ke gereja untuk kelas Alkitab dan juga persekutuan doa. Dan pada jam 10:30 kita akan melangsungkan satu jom bersama dengan Angka di Kuala Lumpur. Saya akan mulai untuk kamu kebaktian keluarga minggu pertama. Jadi kalau mungkin setiap minggu kita boleh jumpa sekejap, setengah jam, supaya kita boleh terus ada iman yang kukuh. Amin. Jadi kalau ada apa soalan-soalan pun boleh kontak saya apa-apa masa saja. Dan tiap-tiap hari saya akan hantar video penyelidikan firman kepada kamu. Adakala kamu kalau ada bahagian yang tidak faham boleh tanya saya. Ada ulang beberapa kali kamu akan faham. Supaya iman kita ditegurkan. Sekian sekali kita tidak lagi pesa dengan Tuhan. Kita mau bersatu dengan Yesus. Dan kita mau jumpa amak kita apabila kita masa tibalah. Tapi yang penting kita percaya Yesus. Nah, ini saja semoga Tuhan memberkati.